Adabu kitabetil mushef. Mushefin yani yaskirina adabê yaskirina Qur'anê. Tamam nivîsandina Qur'anê. Yustehabbu kitabetul mushef ve tehsinu kitabetihi ve tebyinuha. Yani müstehebe yaskirina mushefê û meriv xweşik yaske û beyan ew açix. Ve idaha wê ve tehqiqul xettî û tehqiqul xettê wê tehqiqî bin. Tu ne mişqe ne meşq bin. Wanê nayênê xwe din newerê bin. Ve yukrehu te'liqu ew bi hevra tava wek el yazî. Heva yaz kirin. Ve kitabetu fi şeyi sexîr tişkî biçûk dawa ku meriv nikare yaz kê ca herf kevinin dirê hev vana mekruh in. Kema tukrehu kitabetu el hitani vel cudran çawa ser dîwar miwara mev yaz ke mekruh e. Ve ala suqufi eşeddu kirahaten li'ennehu yute li ser seqfa yani tawan mewana çünkü jor da mer pêl dike. Tamam. Ve tehrumu qiraetuhu bi xeyrî lisanil arab mesela tu rabî bi tirkî bixwînî, bi kurdî bixwînî newerê farsî bixwînî heram e. Çünkü herfê wan ne yek in, yan ji pê xwendin newerê. Yani mesela erebî û tirkî bixwînî. Mesela tu bêjî herfê ew ê bêje bi herfê tirkî tu rabî ew bixwe qiraetuhu bi xeyrî lisanil arab. Tamam. Bi xeyrî lisanil arab. Werhasil yani zimanê dinê çê nabe. He? Herfê wan hev ew nakin. Yani têra hev nakin ha. وقد سكت العلماء عن كتابته بغير القلم العربي. كتابته نب قلم عربي يعني شكل خط عربي. كنا بشكل خط عربي نكون بيازي عربي. ودودا سكوت ليجي كنا جي او نكرنا مقصود يزرار دبك شيء نبه يعني قلم العربي وبلي اوي وان هنا سودي وان هنا او دودا وقت نلقوا يوصل ما قرب كازي عربي به. ونقد المصحف وشكله مستحب نقطة كرناوي حركة كرناوي حركة شكل مستحبا لأنه صيانة له من اللحن والتحريف. شكي محافظتك اللحن وش تحريفه يعني جيان شي شخرا كرني يعني ما مش ناخوينه. ويقال إن أول من فعل ذلك الوس الدؤلي بأمر عبد الملك بن مروان. قلت إيه مثلا أول نقطة وحركة ضاية قلت يا أبو أسود الدؤلية بأمر عبد الملك بن مروان. وقيل الحسن البصري ويحيى بن يعمر قلت أبا. وقيل ناصر بن عاصم الليثي قلت أبا. وأول ما وضع الهمز والتشديد والروم يك همزة دانية همزة في ألف همزة فلان يا همزة ألفة إيه شدد دانية إيه روم إشمام قلت الخليل. تمام. روم قال كانوا بعد حركة الدم لا يسمعوا إلا القريب المصغي. يعني مثلا حركات دمي تزيد تبيشي. وإشماش قدام الشفتين بلا صوت. أوتك تدلم نفيرتيني وصوت شتي صوت الشتي. تمام. يعني الروم دمي وهدي درتخي. وإشمام أنجا إلتمي ذاك ليفيرتيك أو تبيني. قلنا خليل وكان الشكل في الصدر الأول نقطة. مثلا حركات بري نقطة شو حركات نقطات خطاطانية. مثلا فالفتحة نقطة على أول الحرف والضمة على آخره والكسر تحت مثلا فتحة نقطة كي دادان سر أولي حرفي وطي أولي مثلا صاد أولي دا أولي دا نقطة كي هبنا معنوي أفدي الصبو صحيح وطي صوني دا معنوي صوب صوب وطي بني صوني بنا بني صوني شيء بني أولي بنا معنوي سي يعني الأول جوري وجيري فتحوا وكسره وصوني ضمه. وعن ابن عباس أنه كره أخذ الأجرة على كتابة المصحف وتم بقرآن ياس كما الأجرة بالسنة مكروه. كما كره ابن عمر وابن مسعود بيع المصاحف وشرائها بيع المصاحف وشراء مكروه ديتنا. يعني كرنا وان فروت طبعا. بلی مثلا مملكتي ما تقول هدياوي چیه قرآن كشون تقول هدياوي چیه ندقول كاب تشقاي. وعن سعيد بن جبير أنه سئل عن بيع المصاحف قلت يا كاب فروتنا مصحفة شوايا فقال لا بأس قلت يا زرارتنا إنما يأخذون أجور أيديهم حقيقة دس يأخذ السين. وعن ابن الحنفية قال لا بأس إنما تبيع الورق قلت يا بلاد فروشي يعني كنت قرآن فروشي. وأنا فتوى داني وأنا فتوى داني. ويستحب تقبيل المصحف مستحب مرموشك وتطيبه بنا خوش ليخي وجعله على كرسي دين الجيجي بلند ويحرم توسده ما تخم لسريخ حرام لأن فيه إدلالا وامتهانا يعني باختباتك وكذا مد الرجلين إليه مردس نجح أليفا أليفا دريش بك وقت مثلا جبو امتهاني وأنا ب أو يا حرام في أنا حرام في مكروه والله أنا أنجح مكروه يعني أنا زرار يتنه وقت مثلا إذلال حرام. وإذا احتيج إلى تعطيل بعض أوراق المصحف. Wextê ihtiyac çêve bal tatîla hinkî ji pelê mushefê lî belaîn lî bîlaîn we ne'î mesela riziyayê bîla we nehwiya be zerê wê yanî nayê xwendin artix şev ketiye fela yecûz wed'uha fî şeqqîn ew xeyrîhî ne caiz e meriv têxe wa qulik milkê diya diwara leno qed yesqutu we yuxtaw dibe bikeve û bê pêlkirin wela yecûz temzîquha meriv biqetîne jî ne baş e lîma fî min teqtî'il hurûf we tefrîqetil kelîm çunkî di herf ji hev diqetin kelîme ji hev diqetin we fî zalike îsra'un bil mektûb ev jî yanî weka değersizîye meriv dide ew tiştê hatiye askirin. Pek we yecûzu ghesluha bil ma caiz e meriv bi avê bişo wela be'se în ehreqa bin nar di agir bişewtîne zirar tune. We fî ba'di kutubil mezhebil henefî enne el mushefe îza beliye la yuhraq. Gotê wextê ku ew çûrmîş bibe yanî wextê birze nayê ew kirin bêje nayê şewtandin. Bel yuhferu lehu fil ardî we yudfen. Meriv tiştî ew çêdike newa koltikekî çêdike û yê dixe koltikê. Ve yehrumu mesul mushafî lil muhdis. Ê bêdestmêj destê xwe da Quranê heram e. Sewa kana el hedethu esxer em ekber. Xwazî bila destmêja biçûk be, bêdestmêja biçûk a mezin ya cunub be. Li qewlî teala la yemessuhu illel mutahharun. Nabî gotina esas vêya ne dîna vê hedîsê ye. Ve li hedîsê Tirmizî ve xeyrî la yemessul Qur'ane illa tahirun. La yemessul Qur'ane, Quranê destê xwe nade Quranê ancak ey tahir. Tamam. Ev dibe ew ya dibên la yemessu illel mutahharun ew ayet dibên ew e yan ji ewa hatiye. Ji însanê ji temîza hatiye. Ne ku vêya ne delîla wê. Îmamê Şafî jî vê herhalde vêya nakin delîla delîla ku ê bêdestmêjî nikarin destê xwe bidin. Bes e. El-Qiraat. Ê başqê wî mezin e. Bila vî başqê wî bisekine. Ji xwe te me sohbet jî kir dirêj dirêj. Bila îro ewqas bes be. Wa axiru de'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Wa te dest pê kir. Bila Xwedê çawa dike. Rine nemaye. Pir maye? Nasıl? Bilmiyorum.